Aðal. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Höll. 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 Navi. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Aftur. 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 Neta. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Fyrirgefa. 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 Aðal. Aðal. Halda áfram. Halda áfram. Höll. Höll. Navi. Navi. Annars staðar. Annars staðar. Sækja um. Sækja um. Aftur. Aftur. Neta. Neta. Brjóta saman. Brjóta saman. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Viss. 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 Tyggja. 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 Samþykkja. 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 Útskrifast. Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Strönd. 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 Nágranni. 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 Blása. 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 Stela. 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 Satt. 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 Málfræði. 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 Viss. Viss. Tyggja. Tyggja. Samþykkja. Samþykkja. Útskrifast. Útskrifast. Strönd. Strönd. Nágranni. Nágranni. Blása. Blása. Stela. Stela. Satt. Satt. Málfræði. Málfræði. Stykki. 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 Intak. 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 Umhverfi. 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 Líkamlegt. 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 Horn. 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 Stríð. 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 Ástæða. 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 Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Venjulega. Engin. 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 Glæpur. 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 Stykki. Stykki. Inntak. Inntak. Umhverfi. Umhverfi. Líkamlegt. Líkamlegt. Horn. Horn. Stríð. Stríð. Ástæða. Ástæða. Venjulega. Venjulega. Engin. Engin. Glæpur. Glæpur. Þykkt. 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 Hæfni. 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 Undirbúa. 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 Risastórt. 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 Dropi. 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 Sjúkdómar. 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 Laun. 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 Góðgerðarstarf. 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 Lög. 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 Staður. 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 Þykkt. Þykkt. Hæfni. Hæfni. Undirbúa.
Undirbúa. Risastórt. Risastórt. Dropi. Dropi. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Laun. Laun. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Lög. Lög. Staður. Staður. Útbreitt. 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 Vísvitandi. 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 Brenna. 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 Stöng. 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 Gestgjafi. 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 Falleg. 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 Þó. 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 Ósk. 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 Útskýra. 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 Þjóð. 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 Útbreitt. Útbreitt. Vísvitandi. Vísvitandi. Brenna. Brenna. Stöng. Stöng. Gestgjafi. Gestgjafi. Falleg. Falleg. Þó. Þó. Ósk. Ósk. Útskýra. Útskýra. Þjóð. Þjóð.
Tilhneigur. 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 Sérstaklega. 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 Rót. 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 Blokk. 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 Reglulega. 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 Vitlaus. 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 Menta. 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 Mögulegt. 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 Tungu. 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 Endanleg. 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 Tilhneigur. Tilhneigur. Sérstaklega. Sérstaklega. Rót. Rót. Blokk. Blokk. Reglulega. Reglulega. Vitlaus. Vitlaus. Menta. Menta. Mögulegt. Mögulegt. Tungu. Tungu. Endanleg. Endanleg. Fullkomin. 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 Flókið. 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 Virðingu. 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 Hækka. Hækka. Hækka.
Hækka. Jarðvegur. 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 Tímaritið. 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 Brúðkaup. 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 Heimskur. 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 Hala. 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 Saltur. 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 Fullkomin. Fullkomin. Flókið. Flókið. Virðingu. Virðingu. Hækka. Hækka. Jarðvegur. Jarðvegur. Tímaritið. Tímaritið. Brúðkaup. Brúðkaup. Heimskur. Heimskur. Hala. Hala. Saltur. Saltur. Uppgötva. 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 Hraður. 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 Mitti. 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 Meðal. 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 Þvottahús. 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 Hæð. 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 Kanski. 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 Ættingi. Ættingi.
Ættingi. Ættingi. Vopn. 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 Ákveða. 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 Uppgötva. Uppgötva. Hraður. Hraður. Mitti. Mitti. Meðal. Meðal. Þvottahús. Þvottahús. Hæð. Hæð. Kannski. Kannski. Ættingi. Ættingi. Vopn. Vopn. Ákveða. Ákveða. Sérstniðin. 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 Jafnt. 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 Þjófur. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Frumuveður. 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 Jafnvel. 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 Batna. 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 Hrár. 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 Smiður. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Jafnt. Jafnt. Þjófur.
Þjófur. Giská. Giská. Þrumuveður. Þrumuveður. Jafnvel. Jafnvel. Batna. Batna. Hrár. Hrár. Smiður. Smiður. Þreyttur. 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 Til. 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 Skartgripir. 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 Fjarlæga. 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 Því. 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 Kröku. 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 Jarða. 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 Öld. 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 Upphátt. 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 Höfuðborg. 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 Þreyttur. Þreyttur. Til. Til. Skartgripir. Skartgripir. Fjarlæga. Fjarlæga. Því. Því. Kröku. Kröku. Jarða. Jarða. Öld. Öld. Upphátt. Upphátt. Höfuðborg. Höfuðborg.
Telt. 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 Vänta. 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 Leif. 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 Geisla. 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 Nema. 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 Eðlilegt. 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 Svipað. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Gera. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Dælt. Dælt. Venda. Venda. Leif. Leif. Geisla. Geisla. Nema. Nema. Eðlilegt. Eðlilegt. Svipað. Svipað. Þar til. Þar til. Gera. Gera. Íttu á. Íttu á. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Half. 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 Laukur. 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 Áskorun. Áskorun. Áskorun.
Áskorun. Yfirborð. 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 Mikill. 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 Musteri. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Eyja. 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 Koti. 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 Bæta við. Bæta við. Haf. Haf. Laukur. Laukur. Áskorun. Áskorun. Yfirborð. Yfirborð. Mikill. Mikill. Musteri. Musteri. Í staðinn. Í staðinn. Eyja. Eyja. Koti. Koti. Finnst. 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 Villa. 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 Svo. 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 Tækifæri. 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 Vinna. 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 Tengja. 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 Umræðu. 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 Drulla. Drulla.
Trulla. Trulla. Sandur. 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 Sviði. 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 Finnst. Finnst. Villa. Villa. Svo. Svo. Tækifæri. Tækifæri. Vinna. Vinna. Tengja. Tengja. Umræðu. Umræðu. Drulla. Drulla. Sandur. Sandur. Sviði. Sviði. Einkennisbúningur. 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 Mið. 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 Samskipti. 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 Ríkur. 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 Veðurfar. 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 Árás. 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 Tvisvar. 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 Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Tvöfalt. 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 Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Mið. Mið. Samskipti.
Samskipti. Ríkur. Ríkur. Veðurfar. Veðurfar. Árás. Árás. Tvisvar. Tvisvar. Berg. Berg. Keppinautur. Keppinautur. Tvöfalt. Tvöfalt. Móta. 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 Útsending. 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 Festi. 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 Rétt. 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 Sérstakt. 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 Þekki. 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 No. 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 Heiðarlegur. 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 Merki. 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 Veski. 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 Móta. Móta. Útsending. Útsending. Festi. Festi. Rétt. Rétt. Sérstakt. Sérstakt. Þekki. Þekki. Nó. Nó. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Merki. Merki. Veski. Veski.
Bilið. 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 Tilraun. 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 Ríkisborgari. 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 Huga. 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 Venja. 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 Rafmagns. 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 Ermi. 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 Stigi. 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 Nemandi. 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 Tapa. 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 Bilið. Bilið. Tilraun. Tilraun. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Huga. Huga. Venja. Venja. Rafmagns. Rafmagns. Ermi. Ermi. Stigi. Stigi. Nemandi. Nemandi. Tapa. Tapa. Fylgja. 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 Auður. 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 Hrættur. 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 Forðast. Forðast. Forðast.
Forðast. Bardagi. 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 Skína. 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 Beya. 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 Ljóð. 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 Tækni. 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 Undra. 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 Fylgja. Fylgja. Auður. Auður. Hrættur. Hrættur. Forðast. Forðast. Bardagi. Bardagi. Skína. Skína. Beya. Beya. Ljóð. Ljóð. Tækni. Tækni. Undra. Undra. Eiturlif. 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 Hugur. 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 Snjallt. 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 Samningur. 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 Járnbrautum. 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 Samfélag. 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 Lofa. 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 Veðja. Veðja.
Veðja. Veðja. Með. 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 Hæl. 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 Eiturlif. Eiturlif. Hugur. Hugur. Snjallt. Snjallt. Samningur. Samningur. Járnbrautum. Járnbrautum. Samfélag. Samfélag. Lofa. Lofa. Veðja. Veðja. Með. Með. Hæl. Hæl. Kasta. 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 Heppnast. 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 Sekur. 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 Vefja. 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 Rött. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Tilheyra. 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 Beint. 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 Hitastig. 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 Hita. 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 Kasta. Kasta. Heppnast. Heppnast. Sekur.
Sekur. Vefja. Vefja. Rödd. Rödd. Taka þátt. Taka þátt. Tilheyra. Tilheyra. Beint. Beint. Hitastig. Hitastig. Hita. Hita. Án. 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 Hluti. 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 Sal. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Minnstur. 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 Vaxa. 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 Hætta. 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 Lof. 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 Kvarta. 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 Ævintýri. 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 Án. Án. Hluti. Hluti. Sal. Sal. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Minnstur. Minnstur. Vaxa. Vaxa. Hætta. Hætta. Lof. Lof. Kvarta. Kvarta. Ævintýri. Ævintýri.
Thrætt. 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 Rúm. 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 Þóku. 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 Framundan. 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 Verð. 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 Verkefni. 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 Kæru. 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 Sammála. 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 Menning. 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 Rökrétt. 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 Þræll. Þræll. Rúm. Rúm. Þóku. Þóku. Framundan. Framundan. Verð. Verð. Verkefni. Verkefni. Kæru. Kæru. Sammála. Sammála. Menning. Menning. Rökrétt. Rökrétt. Hermaður. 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 Þjást. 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 Lána. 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 Vináttu. Vináttu. Vináttu.
Vináttu. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Heila. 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 Beta. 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 Tevia. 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 Klifra. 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 Flæði. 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 Hermaður. Hermaður. Þjást. Þjást. Lána. Lána. Vináttu. Vináttu. Slaka á. Slaka á. Heila. Heila. Beta. Beta. Tevja. Tevja. Klifra. Klifra. Flæði. Flæði. Nagli. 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 Brána. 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 Duglegir. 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 Stoltur. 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 Merkja. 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 Fyrirtæki. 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 Skattur. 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 Kostur. Kostur.
Kostur. Kostur. Máttur. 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 Virðast. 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 Nagli. Nagli. Brána. Brána. Duglegir. Duglegir. Stoltur. Stoltur. Merkja. Merkja. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Skattur. Skattur. Kostur. Kostur. Máttur. Máttur. Virðast. Virðast. Einmana. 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 Hryllingi. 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 Helvíti. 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 Alvöru. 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 Staða. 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 Húsgögn. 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 Viðskipti. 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 Frelsi. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Bekk. Bekk. Einmana. Einmana. Hryllingi.
Hryllingi. Helvíti. Helvíti. Alvöru. Alvöru. Staða. Staða. Húsgögn. Húsgögn. Viðskipti. Viðskipti. Frelsi. Frelsi. Hætta við. Hætta við. Verkalýðsfélag. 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 Grunnatriði. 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 Margfalda. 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 Endurtaka. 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 Æfa. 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 Fjall. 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 Sigla. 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 Mikið. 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 Mars. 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 Hlutfall. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Grunnatriði. Grunnatriði. Margfalda. Margfalda. Endurtaka. Endurtaka. Æfa. Æfa. Fjall. Fjall. Sigla. Sigla. Mikið. Mikið. Mars. Mars. Hlutfall. Hlutfall.
Bráð. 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 Snúa. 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 Hreyfing. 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 Rusl. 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 Hlíða. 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 Slys. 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 Mannfjöldi. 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 Ull. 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 Rött. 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 Herrferð. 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 Bráð. Bráð. Snúa. Snúa. Hreyfing. Hreyfing. Rusl. Rusl. Hlíða. Hlíða. Slys. Slys. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ull. Ull. Rautt. Rautt. Herrferð. Herrferð. Pakki. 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 Skemmtun. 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 Setning. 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 Undarlegt. Undarlegt. Undarlegt.
Undarlegt. Skuld. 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 Örlítið. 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 Hugrekki. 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 Tól. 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 Fagna. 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 Árið. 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 Pakki. Pakki. Skemmtun. Skemmtun. Setning. Setning. Undarlegt. Undarlegt. Skuld. Skuld. Örlítið. Örlítið. Hugrekki. Hugrekki. Tól. Tól. Fagna. Fagna. Árið. Árið. Blaði. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skipa. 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 Duft. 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 Þótt. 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 Meða. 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 Eyðimörk. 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 Klárt. Klárt.
Klárt. Klárt. Rómantísk. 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 Þunglindi. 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 Blaði. Blaði. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skipa. Skipa. Duft. Duft. Þótt. Þótt. Meða. Meða. Eyðimörk. Eyðimörk. Klárt. Klárt. Rómantísk. Rómantísk. Þunglindi. Þunglindi. Samtals. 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 Ræða. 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 Laus. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skjal. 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 Íbúð. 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 Mikilvægt. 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 Sápu. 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 Búast. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Samtals. Samtals. Ræða. Ræða. Laus.
Laus. Í gegnum. Í gegnum. Skjal. Skjal. Íbúð. Íbúð. Mikilvægt. Mikilvægt. Sápu. Sápu. Búast. Búast. Hér að framan. Hér að framan. Sofandi. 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 Deila. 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 Gott. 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 Fara. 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 Jarðaber. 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 Heiður. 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 Innan. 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 Heil. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Sársauki. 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 Sofandi. Sofandi. Deila. Deila. Gott. Gott. Fara. Fara. Jarðaber. Jarðaber. Heiður. Heiður. Innan. Innan. Heil. Heil. Gisti heimili. Gisti heimili. Sársauki. Sársauki.
Loki. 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 Pita. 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 Lika. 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 Höndla. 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 Þögn. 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 Tíma. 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 Frekar. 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 Ferð. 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 Dagbók. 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 Keppni. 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 Loki. Loki. Pita. Pita. Líka. Líka. Höndla. Höndla. Þögn. Þögn. Tíma. Tíma. Frekar. Frekar. Ferð. Ferð. Dagbók. Dagbók. Keppni. Keppni. Stormur. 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 Tónalegur. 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 Skordýr. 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 Ritgerð. Ritgerð. Ritgerð.
Ritgerð. Skin. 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 Ford. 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 Tomare. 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 Skipstjóri. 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 Starfsfólk. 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 Stormur. Stormur. Tónalegur. Tónalegur. Skordýr. Skordýr. Ritgerð. Ritgerð. Skin. Skin. Ford. Ford. Dómari. Dómari. Skipstjóri. Skipstjóri. Starfsfólk. Starfsfólk. Hátt. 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 Endurskoðun. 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 Ýmsar. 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 Efni. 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 Landamærin. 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 Undir. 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 Leiða. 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 Birtast. Birtast.
Birtast. Birtast. Hvenar. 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 Ósigur. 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 Hátt. Hátt. Endurskoðun. Endurskoðun. Ýmsar. Ýmsar. Efni. Efni. Landamærin. Landamærin. Undir. Undir. Leiða. Leiða. Birtast. Birtast. Hvenar. Hvenar. Ósigur. Ósigur. Vakandi. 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 Bardaga. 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 Kallkyns. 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 Skin. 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 Met. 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 Ramma. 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 Gestur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Þróa. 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 Mæta. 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 Vakandi. Vakandi. Bardaga. Bardaga. Kallkyns.
Kallkyns. Skin. Skin. Met. Met. Ramma. Ramma. Gestur. Gestur. Átta sig á. Átta sig á. Þróa. Þróa. Mæta. Mæta. Varla. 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 Járn. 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 Kvíða. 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 Heilla. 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 Fast. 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 Kenna. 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 Nauðsynlegt. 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 Útsýni. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Læknisfræðinlegt. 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 Varla. Varla. Járn. Járn. Kvíða. Kvíða. Heilla. Heilla. Fast. Fast. Kenna. Kenna. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Útsýni. Útsýni. Á bak við. Á bak við. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt.
Renna. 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 Vista. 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 Alveg. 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 Umfang. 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 Hrópa. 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 Opinber. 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 Verslun. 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 Spenntur. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Viðgerð. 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 Renna. Renna. Vista. Vista. Alveg. Alveg. Umfang. Umfang. Hrópa. Hrópa. Opinber. Opinber. Verslun. Verslun. Spenntur. Spenntur. Rugla saman. Rugla saman. Viðgerð. Viðgerð. Grafa. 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 Hápunktur. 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 Ákæra. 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 Vængur. Vængur. Vængur.
Vængur. Maga. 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 Listi. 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 Hlut. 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 Hæfileika. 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 Óvart. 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 Grunnur. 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 Grafa. Grafa. Hápunktur. Hápunktur. Ákæra. Ákæra. Vængur. Vængur. Maga. Maga. Listi. Listi. Hlut. Hlut. Hæfileika. Hæfileika. Óvart. Óvart. Grunnur. Grunnur. Virkur. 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 Áhersla. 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 Bogi. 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 Netto. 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 Eðli. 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 Skell. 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 Tilgangur. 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 Þráður. Þráður.
Þráður. Þráður. Framtíð. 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 Minka. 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 Virkur. Virkur. Áhersla. Áhersla. Bogi. Bogi. Netto. Netto. Eðli. Eðli. Skell. Skell. Tilgangur. Tilgangur. Þráður. Þráður. Framtíð. Framtíð. Minka. Minka. Heilsugæslustöð. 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 Andardráttur. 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 Dögun. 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 Samband. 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 Cross. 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 Dæmi. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Sterkan. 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 Átak. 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 Himinn. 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 Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Andardráttur. Andardráttur. Dögun.
Dögun. Samband. Samband. Kross. Kross. Dæmi. Dæmi. Skiptast á. Skiptast á. Sterkan. Sterkan. Átak. Átak. Himinn. Himinn. Hvar? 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 Latur. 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 Rant. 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 Fræ. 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 Eitur. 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 Kabli. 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 Millioner. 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 Reyður. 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 Dómi. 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 Æðislegt. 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 Hvar? Hvar? Latur. Latur. Rant. Rant. Fræ. Fræ. Eitur. Eitur. Kabli. Kabli. Milljónir. Milljónir. Hreiður. Hreiður. Dómi. Dómi. Æðislegt. Æðislegt.
Skoða. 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 Bending. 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 Sjóða. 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 Vasi. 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 Raunverulegt. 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 Reynsla. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Náttúran. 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 Tjá. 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 Svara. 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 Skoða. Skoða. Bending. Bending. Sjóða. Sjóða. Vasi. Vasi. Raunverulegt. Raunverulegt. Reynsla. Reynsla. Æfa sig. Æfa sig. Náttúran. Náttúran. Tjá. Tjá. Svara. Svara. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Trust. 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 Skjóta. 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 Skjóta.
Starva. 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 Staðbundin. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Jörð. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Tilfinning. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Traust. Traust. Skjóta. Skjóta. Ætt. Ætt. Starfa. Starfa. Staðbundin. Staðbundin. Nú þegar. Nú þegar. Jörð. Jörð. Á milli. Á milli. Tilfinning. Tilfinning. Svæði. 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 Ná. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Úlingur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Á. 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 Fullorðinn. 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 Byrja. Byrja. Byrja.
Byrja. Öðlast. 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 Augnablik. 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 Svæði. Svæði. Ná. Ná. Búa til. Búa til. Úlingur. Úlingur. Annað hvort. Annað hvort. Á. Á. Fullorðinn. Fullorðinn. Byrja. Byrja. Öðlast. Öðlast. Augnablik. Augnablik. Rúlla. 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 Tilkynna. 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 Undirstöðu. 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 Hamingjusöm. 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 Sljór. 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 Hætt. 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 Æsku. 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 Staðreynd. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Tilkynna. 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 Rúlla. Rúlla. Tilkynna. Tilkynna. Undirstöðu. Undirstöðu.
Hamingjusöm. Hamingjusöm. Sljór. Sljór. Hætt. Hætt. Æsku. Æsku. Staðreynd. Staðreynd. Draga úr. Draga úr. Tilkynna. Tilkynna. Skuggi. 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 Aðgerðalaus. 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 Vonsvikin. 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 Aldrei. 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 Vandræði. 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 Sturtu. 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 Jafnvægi. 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 Byrði. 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 Sveifla. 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 Óvinur. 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 Skuggi. Skuggi. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Vonsvikin. Vonsvikin. Aldrei. Aldrei. Vandræði. Vandræði. Sturtu. Sturtu. Jafnvægi. Jafnvægi. Byrði. Byrði. Sveifla. Sveifla. Óvinur. Óvinur. Hveiti.
Kveiti. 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 Kastala. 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 Tree. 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 Háskóli. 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 Þorp. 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 Þægilegt. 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 Breið. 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 Málmur. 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 Verð. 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 Snyrtilegur. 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 Kveiti. Kveiti. Kastala. Kastala. Tugi. Tugi. Háskóli. Háskóli. Þorp. Þorp. Þægilegt. Þægilegt. Breið. Breið. Málmur. Málmur. Verð. Verð. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Mistakast. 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 Þétt. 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 Vafi. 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 Teiknimynd. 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 Teiknimynd.
Klefi. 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 Skipta. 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 Hosti. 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 Skortur. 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 Niðurstaða. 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 Þyngd. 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 Mistakast. Mistakast. Þétt. Þétt. Vafi. Vafi. Teiknimynd. Teiknimynd. Klefi. Klefi. Skipta. Skipta. Hósti. Hósti. Skortur. Skortur. Niðurstaða. Niðurstaða. Þyngd. Þyngd. Festa. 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 Fjársjóður. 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 Gildi. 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 Framleiða. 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 Sýnisort. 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 Erfitt. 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 Einmitt. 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 Banka. Banka. Banka.
Banka. Yngri. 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 Meðaltal. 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 Festa. Festa. Fjársjóður. Fjársjóður. Gildi. Gildi. Framleiða. Framleiða. Sýnisort. Sýnisort. Erfitt. Erfitt. Einmitt. Einmitt. Banka. Banka. Yngri. Yngri. Meðaltal. Meðaltal. Uppbygging. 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 Feimin. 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 Strax. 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 Her. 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 Kerti. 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 Fær. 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 Skulda. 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 Passa. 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 Meðan. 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 Herra. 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 Uppbygging. Uppbygging. Feimin. Feimin. Strax. Strax.
Her. Her. Kerti. Kerti. Fær. Fær. Skulda. Skulda. Passa. Passa. Meðan. Meðan. Herra. Herra. Náungi. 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 Dauður. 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 Lyfta. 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 Herin. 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 Sjón. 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 Dagblað. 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 Fjórðungur. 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 Heyrnarlaus. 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 Lif. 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 Öðruvísi. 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 Náungi. Náungi. Dauður. Dauður. Lyfta. Lyfta. Herin. Herin. Sjón. Sjón. Dagblað. Dagblað. Fjórðungur. Fjórðungur. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Lif. Lif. Öðruvísi. Öðruvísi. Röð.
Röð. Röð. Röð. Kurtis. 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 Kanski. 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 Blindur. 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 Markmið. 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 Sal. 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 Forvitin. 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 Engill. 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 Starf. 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 Hvítkál. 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 Röð. Röð. Kurtis. Kurtis. Kanski. Kanski. Blindur. Blindur. Markmið. Markmið. Sal. Sal. Forvitin. Forvitin. Engill. Engill. Starf. Starf. Hvítkál. Hvítkál. Blessun. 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 Nál. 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 Vondur. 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 Bakgrunnur. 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 Bakgrunnur.
Áhuga. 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 Pilla. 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 Vakna. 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 Saga. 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 Spjall. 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 Nokkrir. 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 Blessun. Blessun. Nál. Nál. Vondur. Vondur. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Áhuga. Áhuga. Pilla. Pilla. Vakna. Vakna. Saga. Saga. Spjall. Spjall. Nokkrir. Nokkrir.